Aurudega tegelikult ta toimib rohkem ju, selles mõttes sa võtad kuuma alkoholi, see toimib kehas, läheb kiiremini, ta läheb kiiremini verre, vaata. No võib-olla selleks ka, peab kiiremini jooma. Siis on, seal on jah, see hea nüanss asjal ka. Täitsa tuksis kohtunikud eluaegsed, see on ju väga uudis, selle praegu, oota rohkem ei ole praegu kohtunikud, arstid. Ja no, natuke. Ei, no, need, ja need ka vabatahtlikud võivad olla, aga nad ei ole kohusetud, on ju. Et see aristaat, mis see on, see, see, no mis see ei toimub, no mis see ei... Siin on tavaline no, elu, olen... Aa, nüüd. See, oota see, kuidas see... Vaata see kaamera pildis, asjad toimivad vastupidi, vaata, tagurpidi, noh, kuidas see nüüd, oota. Ma proovin, kas saan selle asja õppida. Ei, nii ei saa. Ma mõtlesin, nemad, ei peab saa, ei vist ikka saab. Nemad, et sa õpid ära, nemad, et mitte sa ei õpi ära kaamera pildi järgi meelde jätma, sa mille järgi liikuta, nii et ta oleks nagu samad vaata, mis sa nagu tahad. Vaid nii, et sa meelega liigutad seda otse nagu, oota, kuidas ma nüüd selles. Vaata, üks on see, kui sa imiteerid nagu liikumist. Vaata, noh, kaameras on vastupidi. Sa oled loili juhu. Ei, vaata, kaameras asjad on vastupidi, eks. Jah. Kaamera pilt. No, no vaata ennast, no liiguta paremat kätt ja liiguta vasakut kätt. See on nii sama. No liiguta korra vasakut kätt? Jah. Aga siin tundub parem käsi nagu. No see peeglis on täpselt sama moodi kui vaata. Noh. Nii. Muidugi siin on kusjuures huvitav, see oli arvutus vahetada ka. Kui peegli eest, et paremaga kui vaatad, kurat paremaga ja vasaku käib. See on tema. Ma saan aru küll, millest. Aga kui sa õpid seda vaata, siis on üks moodus on nii, et sa õpid pildi järgi nagu lihtsalt jätad meelde. Aa, ma pean seda nii pidi, vaata jätad nagu meelde, onju. Aga teine on see, et sa meelega oskad ise liikuda, vaadates seda asja seal... Peegel pilt on siin tavaline peegel. Kuidas ma nüüd seda asja seletan? Mis on muu tundi? Ei, seda see on ta peegel pilt küll. Miks ta mulle ei tööta niimoodi nagu ma tahan? Ma näin kuradil 380 tahadel, aga siis hakkab kohe näitama. Siin oli ennem nüüdki koht, kus sai asja regullida. Aa, ta ei... No jah, minu vigare. Jälle mingi ibrakas on tehtud, rää. Kuskil blokeeritud midagi? Ei, asi on selles, et siis kui töötab näiteks lindistusfunktsioon, siis see, et sa saad sätteid muuta, vaata, see funktsioon on välja lülitud. Aga mul on tarka juttu. No see on hästi lihtne, aga see... Ma tean, kuidas lehm... See ei ole, ma ei räägi sulle kunagi rohkem targemalt, kui sa aru saad. Räägi mulle, kuidas lehm lüpsi teie traktoriga... Sa saad sellest täpselt samamoodi aru. Ma autuga sõite. Kuulen nüüd uuesti, mis ma ütlesin. See aeg, kui mingi asi lindistab. See koht, kus sa saad nagu sätteid muuta. Ma ei tea, mis see sätte. No mis on sätted? Kui sa mõtle loogiliselt, kui mõtled... Mida ma pean loogiliselt mõtlema? Saab sätteid muuta, mida see võib tähendada? No umbes. Minu, ma ei tea, midagi saab muuta. No täpselt, noh. Aga mida? Vahetsel on mida. See pole oluline. See... Ära mulle hakkab... Kuule. Ma õpetan sulle su enda aju. Niimoodi. Ei õpetada mida. Niimoodi. Saad sätteid muuta. Aga siis, kui see video töötab, siis ei saa sätteid muuta. Mida see tähendab loogiliselt? Kui töötab, siis ei saa muuta. No täpselt, siis sa said ju aru. Ai, ära, mulle rohkem räägi. No ja see oligi lõpupoint, noh. Ma tean midagi muuta. No vaata, see... Ma ostan endale ka selle kuradi järelmaksuga. Eike see pole oluline, mis ma siin, mis siin taga on, see... Lihtsalt ma räägin, et lause mõte oli selles, et see viga, mis ma sul ütlesin, mis me on vaja ära parandada selle programmis. No nüüd sa saad sellest ka aru, vaata. Kuule nüüd, mis on programmeerijale, sina nüüd saad nõu anda Eesti programmeerijatele. Ütled, mis on see asi, mis nad peavad ära muutma, on sul meeles, mis siis oli? No ütle nüüd. No ei, no vaata, olukord on siuke, et kui ta lindistab, siis ei saa sätteid muuta. Aga see on nagu nõme, sellepärast sa tahad äkki vaata muuta jooksvalt, sa ei taha vaata kinni panna. Kuule nüüd, juba või, sa tahad saada, see on nii lihtne, see selle... Kui sa selle... Räägi nii palju kui teha. Oota, ma panen selle sätted nüüd